Nv̀m vchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà talv̄m wàí mvshǿl kà vgō nø rvgaq yalòng vlíng vpo mv̄nshì we wa dang íe. Yesu muqlàng svng vtv́nglv́m zàmí shø̀n yà ngà rì taq tiqlòng mèpvng tiqlòng bǿn mv̄nshì vhøm mv̄nshì we íe. Werì svng shvlá wa dvdvm nø cv̄nshìlv́m gvzá v̄le. Mòngkà rø dvzaqshìlv́m gø wàí Luka 21 tut 29 kèní 31 ciq taq shø̀n yà ngà mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Yesuí kà shvbóng tiqlòng angmaq svng shø̀ nòe. Nv̀mgwè tø̀ng svng gø shvlong shvlà shvngbe svng gø èyv̀ngnøng le. Werì angcvp mvr long we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp mvyù rvtø̀ yùr ráì we svng namaqí èshá lóngnønge. Wervtnø yadv́ng pv̀n bø̀n ra we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng dvgvp Gvray móngdàn bv́ngkà chit yv́ng Yesu hí vzv́lshì we vníshì ráì we svng èshánøng wa nø shø̀n yà ngà. Yayv́ngø nv̀mgwè tø̀ng nø tiqlvng màlé shø̀nlv́m í we taq vbáe. Yalòng nø dèni la nvng cing we mvshǿl í rvtnø wedø vbá we íe wa lòng gvtvp nø shøn mvyǿe. Yayv́ng nv̀mgwè tø̀ng mvshǿl gø vzv̀ng tá lún vpshà we íe. Welòng wa mvtaq Luka 21 tut 29 ciq yv́ng shvlong shvlà rì shvngbe svng gø èyv̀ngnøng wa kà svng ang mvshǿl ang lvjøm nø svng gø yv̀nglv́m wèí dvgá shvlong shvlà rì wa we kà nø Israel móng mø̀í, Israel vsvng mø̀í, dvgá móng dvgá wv́ngzà rì móngdàn rì vháng vlún long nø Yesuí vní baq wa baq vtv́nglv́m zàmí bø̀nbung long we svng tvnuò nø shø̀ nò we kà íe. 1945 nǿng taq Merganí Japan móng Hiroshima wamà nvng Nagasaki wamà svng vnuq myubúng ngvráy bòmí wvp bǿà nø Japan móng taq vsvng wapā yà ngì. Welòng bùm shaq rvgaq vdóngø ngv́mshì we angshøng angà weí 1990 nǿng dvgvp høqshaq vsvng shì we gøm bǿà. Mònggàng mvzàn vní baq wa baq nø 45 nǿng taq vdv́ng yà ngì we íe. AD 1517 nǿng kèní 1945 nǿng høq nø móngdàn shvdaq daq rvgaq tø̄ lò nø móngdàn gvcaq nò shuq zv́ngá mò weí øp mò rvtø̀ í yà ngì. Dvgá shvlong shvlà rì wa we nø wv́ngzà móng rì svng tvnuò we kà íe. Yayv́ngø England móng, France bìndit, Germany, Roma, Italy, Spain, Portuguese nvng Holland móng rì nø dvgá móngdàn rì kaq kv́mshì nø móngdàn svng tø̄ lò gvcaq nò vsvng rì svng nø taq mò dvzv́rá mò shuq zv́ngá mò nø øp mò rvtø̀ í yà ngì. Ya rvtø̀ svng English kàí mìng kàí gø colony kik a lò we íe. Ya móngdàn shvngøt lòng nø vlíng vpo nø nvmukdvra bangni tì cangpórì wàò di nø Afri rvgaq svng rvgaq tø̄ lò vsvng rì svng taq mò dvzv́rá mò we rvgaq vl we rvgaq pø̀ hvp rì svng dushì nø vdè vdè móngdàn svng toshì lùá mò nø waqpú dvbv́ng yà ngà rvtø̀ íe. We mvdv̀m mvtaq we Yurup Uropa daq mvgàm svté rìí øpshú rìí nø India móng nvng Mìn móng høqshaq tuq yà ngì we íe. Wedvgaq mí nø mònggàng taq nònggùn vl we paqzí sháò móngdàn rìí nø shaqcv̀m nø gvzà màháng màlún we móng rì svng di nø gvcaq nò tvlá mò vpǿ pv̀n rì lushì nø wàò we lvpat í yà ngì. Wervtø̀ taq Roma, Italy móng, Germany móng rì nø vzø̀m nø bóngshì dá ngí Yurup Uropa daq svng móngdàn svng gvcaq nò nø tvlá mò nø øpv́m yà ngà. Wemèpvng nø nvmbat tiq nvng vní mònggàng mvzàn bø̀n yà ngì we íe. Nvmbat vní mònggàng mvzàn vdv́ngá mì mèpvng nònggùn vl we móngdàn rì nø vnǿn daqì nø cǿm yà ngì. Vmíng vkv́ng rì gø vjáá mì nònggùn màvl cv́m vtv̄ng we móngdàn rìí nø nònggùn a lìe wa we móngdàn rì svng, vsvng rì svng mvshóngshì shvngv́nshì lú ngì weí móngdàn tøløm vsvng rì kaq vtù gvcvt we bv̀nlì wà lú ngà. Wedø cv́m vtv̄ng móngdàn nònggùn màvl we móngdàn cèrìí vzø̀m nø vrashì weí 1945 nǿng mèpvng 150 móng nø shuq móngdàn kèní lutshìlv́m vtùò nø gvcvt yà ngà. Wemèpvng nø mònggàn wùnbong pung we gvbaq gulaq dvmeq gaq wa nø 220 móngdàn lúm we mvdò bung yà ngì we íe. Dèni dèyaq høqshaq we mvdò gø v̄le. Yayv́ng mvshǿl nø Luka 21 tut 29 ciq shvlong shvlà rì shǿngkàng rì svng gø èyv̀ngnøng wakà svng mònggàng taq bø̀n yà ngì bø̀n lú ngì rì kèní dvdvm nø Vkàng Yesuí shvngø̀mré svng lù daq we angni níshì ráì we taq mèpvng lap màjálv́m mvngv́mshìlv́m rvtnø mòngkà vhøm mv̄nshì we nøt vshat mv̄nshì rà we tvrà shøn vdu we íe. Wervtnø gvray mòngkà taq wa dø nøt mvcø̀n pán vshat nø nøt mvcø̀n dòng taq dvgǿshìlv́m waí wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.